Jesù, sîs dîs prin di Pasche, al rivà a Betanie, là che al jere Lazar che Jesù al veve resussitât dai muarts. Li i prontarin un gustâ e Marte e servive, biel che Lazar al jere un di chei che a jerin sentâts in taule cun lui. Marie e cjolè une libre di profum di nart rût che al costave une vore, e à ongè i pîts di Jesù e ai suià cui soi cjavei. La cjase e fu incolme dal bon odôr di chel profum. Al dîs Jude Iscariot, un dai siei dissepui che al stave par tradîlu: Parcè no si aial vendût il profum par 300 denârs e no si aial dâts ai puars? Però lu diseve no pal fat che i stavin a cûr i puars, ma parcè che al jere un lari, e midiant che al veve la casse, al strafuive ce che a metevin dentri. Dissal alore Jesù: Lassile, che e veve di metilu vie pe dì de mê sepulture. Di fat, i puars ju varês simpri cun voaltris, me invezit no mi varês simpri. Une grande fole di gjudeus e vignè a savê che al jere li e a capitarin no dome par Jesù, ma ancje par viodi Lazar che al veve resussitât dai muarts. I sorestants dai predis a deciderin alore di copâ ancje Lazar, parcè che une vore di gjudeus, par colpe sô, a lavin e a crodevin in Jesù. Tal indoman, la grande fole rivade pe fieste, sintût che Jesù al vignive a Gjerusalem, e cjapà ramaçs di palme e i lè incuintri e a berlavin: Osanna! Benedet chel che al ven tal non dal Signôr, il Re di Israel! Jesù, cjatât un mussut, si sentà parsore come che al è scrit: No stâ vê pôre, fie di Sion. Ve, al rive il to re sentât suntun puieri di musse. Intun prin moment, i siei dissepui no capirin chest fat, ma cuant che Jesù al fo glorificât, alore si visarin che chest al jere stât scrit sul so cont e che al jere propit ce che i vevin fat. La int che e jere stade cun lui cuant che al veve clamât Lazar da sepulcri e lu veve resussitât dai muarts, i faseve di testimoni. Par chel la fole i lè incuintri, parcè che a vevin sintût che al veve fat chest spieli. Alore i fariseus si diserin un cun altri: Viodêt che no cumbinais nuie, ve che il mont si è butât daûr di lui. Jenfri di chei che a jerin lassù a adorâ intant de fieste, and jere ancje un pôcs di Grêcs. Chei a fermarin Filip, chel di Betsaide di Galilee, e i domandarin: Siôr, o varessin chê di viodi Jesù. Filip al va a dîal a Andree, Andree e Filip e van a dîal a Jesù. E Jesù rispuindè: E je rivade l'ore che il Fi dal om al sei glorificât. In veretât, in veretât us dîs, se il gragnel di forment colât in tiere nol mûr, al reste di bessôl, ma s'al mûr, al bute une vore. Chel che i vûl ben a la sô vite la piert, e chel che al odee la sô vite in chest mont, le tignarà cont pe vite eterne. Se un mi servìs, che al vegni daûr di me, e li che o soi jo al sarà ancje il gno servidôr. Se un mi servìs, il Pari lu onorarà. Ma cumò la mê anime e je conturbade. E ce aio di dî? Pari, salvimi di cheste ore. Ma propit par chest soi rivât a di cheste ore.